Ayder Memetov, KFUnıñ qırımtatar ve şarq filologiya fakultetiniñ dekanı bizde musafirlikte bulunmaqta. Hoş Selâm keldiñiz, aleyküm, hoş Ayder oca. keldiñiz. Nasılsıñız? Merabañız. Allağa biñ şükür. Böyle asılında böyle kününde erte uyanıp turıp bizge keldiñiz, çoq sağ oluñız, elbette aytamız. Mına asılında sabañız nasıl başlana? Bilesizmi, men saymayım erte, bugün erte turdım dep. Ne içün deseñiz, demek, men alıştım saba saat yedilerde turmağa ve sabahnen iş yahşı oñaytlı kite. Ayrıca ilmiy işler yahşı kite. Bütün ömürim ilimiz, ilimnen, demek, qırımtatar tili, edebiyatı, tarihınen oğraştım. Şunıñ içün, demek, Bayağı bir kitaplarda şunıñ içün ziyade kitap yazdıq, saba erte turğanımız içün olsa kerek. Demek, böyle alimler de aytalar, sabadan fikirler yahşı kele. Demek, bizim, men de çoq sevem sabadan çalışmağa. Aytsañız, Ayder oca, böyle TNO ayatı ve KFU ayatı şimdi nenen yaşay talebelerimiz? Bilesizmi, fakultetimiz evelki kibi, demek, qırımtatar tili, edebiyatı saasında alimlerni, ocalarnı azırlaymız. Birinci, demek, bizim mekteplerimizde ana tilini yüksek seviyede bermek içün oca azırlaymız. Bu birinci. Lâkin bazı bir ocalarımız ilimnen oğraşa, soñundan Mına, eger misal ketirecek olsaq, soñki beş-on yıl içinde on beş tane bizim, demek, talebemiz kandidat nauk oldı. Bir danesi doktorlıq dissertatsiyasını qorçaladı. Demek, bu saada, ilim saasında, medeniyet saasında çalışıp kelmektemiz. Çoq sağ oluñız, bu işlerni yapqanıñız içün, elbette. Ya mına fakultet talebeleri nasıl tedbirlerde, nasıl yarışlarda iştirak eteler? Umumen böyle Qırım boyunca ve Rusiye boyunca olar. Bilesizmi, olarnıñ ömüri pek meraqlı. Talebelerniñ ömüri er vaqıt, demek, studentlerniñ ömüri meraqlı ola. Şu beş yılnı, soñ, demek, ğıyabiy bölükte altı yıl, olar bütün ömüri hatırlaylar. Demek, çeşit türlü saalarda, em, demek, ilim saasında iştirak eteler, Biz er yılı eki-üç konferentsiya keçiremiz, demek, bizim talebeler ilmiy dokladlar azırlaylar qırımtatar tilinden, qırımtatar edebiyatından, no lâkin bizim fakultetimizde qırımtatar tilinden ğayrı türk tili ve edebiyatı bar, arap tili edebiyatı bar ve fars tili ve edebiyatları bar. Olar episi qoşulıp, demek, büyük konferentsiyalar teşkil eteler, olimpiadalar keçireler. Şimdi, demek, fars bölüginiñ talebeleri Moskvadalar. Anda, demek, büyükelçi, İrannıñ büyükelçisi mahsus olimpiada keçire ve er yılı bizim talebelerimiz de anda iştirak eteler. Maşallah. Maşallah, mına çoq künler, çoq vaqıtlar devamında bizim böyle milliy mektebimiz Aqmescitte böyle açıldı ve umumen sizniñ talebeleriñiz, men bilesem, Qırımnıñ er bir yerinde ocalıq yaparlar ve şu sebepten bu mektepke de istegi barlar sizge böyle muracaat etelermi, bu mektepniñ müdiri, sende talebeler barmı dep? Bilesizmi, biz, demek, mına men 46 yıldan berli qırımtatar tilinden ve edebiyatından ders berem, 46 yıl. 46 yıl içinde eki biñden ziyade oca azırladıq. Ve çünki Taşkentte olğanda 25, 28 oca er yılı çıqara edik. Mında kelgen soñ tek bizim bölügimizde, demek, 50 adam biz baştadan ala edik. Çoq yazıq ki, soñki yılları talebelerniñ sayısı eksile. Sebebini endi men baştadan bilmey edim, no lâkin mına Moskvağa barıp keldim, sebebini añladım. Bu, demek, öyle bir aqım kite, tek qırımtatarları degil de, başqa türk halqları da, Rusiyede yaşağan başqa türk halqları da öz tilini, öz dinini, öz tarihını ögrenmege pek sevmeyler. Şu sebepten, demek, öz balalarını başqa mekteplerge bereler. Mına bu yañı açılğan mektep de, men bellesem, şuña nümüne ola bilir. Men keçken bir körüşte çağırğan edim halqnı, utanmañız, mektüpler yazıñ ve balalarıñıznı, demek, milliy sınıflarğa beriñiz, degen edim. Men bilmeyim, neticesi ne oldı, lâkin ister edim, añlasın, ana-babalar añlasın, eger halq olaraq saqlap qalmağa isteseler. Elbette, olarnıñ balaları ana tilinde ögrenmek kerek, malümat almaq kerek. Köresizmi, biz ana tilimizde laf etemiz, lâkin rus tilinde de laf etemiz. Men özü fars tili mütehassısım. Demek, İranğa barğanda, men fars tilinde de eñ yüksek seviyede olarnıñ prezidentleri olsun ya da duhovnıy rukovoditel deyler, Ayatollah Homeneyi bar, olarnen beraber men fars tiline laf etem. Demek, No, lâkin böyle qonuşmayım, maña baqıñ, men laf etem. Demek, siz böyle konferentsiyağa bardım dep ayttıñız. Demek, böyle nasıl böyle konferentsiya keçirildi? Demek, Rusiyede türk halqları birleşip bir teşkilât meydanğa ketirdiler. Onıñ adı Rossiyskaya türkologiya deyler, demek, cemiyetniñ adı. Olar yılda bir kere toplaşalar Moskvada ve isabatlarnı diñleyler. Qaysı bir millet nasıl, demek, nasıl kitaplar çıqardı, nasıl maqaleler ilân etti, ne üstünde çalışa ve ileride ne yapacaqlar. Men, demek, mına bu Konferentsiyada iştirak etken adamlarnıñ kelgen yerlerini aytayım sizge. Mına Hakasiya. Hakasiyadan, demek, bu doktor nauk, professor kelip, öz dokladından çıqışta bulundı. Ana Nekotorıye rezultatı v izuçenii hakasskogo etnosa, dostijeniya i problemı. Köresizmi, demek, şu halq, türk halqları öz tarihınen meraqlanıp başladılar. Bu yañı aqım. Sovet devirinde böyle şey yoq edi. Demek, er kesge bir tarih berilgen edi, olar öz tarihınen oğraşmay ediler. Mına bu dokladnıñ özünde körüne ki, mına ekinci Tümenden kelgen, buğa sibirskiy tatarı deyler, Sibirde yaşağan, demek, türk halqları, Alişina, İstoriçeskaya onomastika sibirskih tatar, demek, anda yaşağan derelerniñ, köylerniñ ve ilâhre adlarını, qadimiy adlarını, şimdiki degil, mına men bir misal ketire bilirim, er bir şu köylerniñ adları şu halqnıñ tarihınen bağlı. Misal olaraq, şimdi yalı boyu, yalı boyunda, Foros yanında bir dane bir dağ bar. Dağnıñ adını olar Koşka qoyğanlar ve, demek, er bir kitaplarda yazıla, smotrite, dey, siziñ ögüñizde Koşka bayırı bar, dey. No, lâkin o, elbette, mışıqqa beñzemey, onıñ adı Koşkayanı Koşka yapıp qoyğanlar. Çoq, ana, bu adamlar da, demek, au eski adlarını qaytaralar da ve öz tarihını onan, demek, tikleyler. Soñ, demek, mına bu Sankt-Peterburgdan kelgen, Sankt-Peterburg universitetiniñ ocası, etot, ocası Telitsin, o kafedra türkskoy filologii, pek meraqlı doklad yaptı. Şu, demek, bizde eñ ögde kitken türkşınaslıq saasında, demek, şeerler bu Moskvanan Leningrad edi, şimdi endi Sankt-Peterburg oldı. Anda, demek, neler yapıla, Qaysı tiller ögrenile, olar aqqında, demek, yahşı tefsilâtlı malümat berildi. Soñra Almaniyadan keldiler, professor Nevskaya, Vzaimodeystviye türkskih yazıkov i kultur v postsovetskom Kazahstane. Demek, Qazahstanda, demek, nasıl türk tilleri bar, şu cümleden qırımtatar tili aqqında da laf kitti. Demek, ne qadar qırımtatarları bar, nas tilde laf eteler, Nasıl öz tillerini saqlaylar? No, lâkin vaziyet anda da pek ağır eken. Tek qırımtatarları degil, başqa türk halqları da Qazahstanda öz tilini yoq etip kelmekte. Men bellesem, bu meraqlı meseleni ne içün Almaniyadan kelip ögreneler? Sebebi, men bellesem, şunda ki, şimdi Almaniyağa pek çoq başqa memleketlerden adam kelip başladı. Ana olar köz ögüne alalar, nasıl etip olarnı episini alman tiline keçirmege, nasıl etip olar, demek, unutsınlar öz ana tilini. Mına Qazahstan misal olaraq eken, olardan, men bellesem, tecribe alıp, şu yoldan yap, yürerler. Bağışlarsıñız, bir sual Demek. mümkünmi? Böyle siz de ayttıñ, aytasıñız çıqışlar aqqında, siz nasıl mevzunı seçip aldıñız? Şimdi, bu mende, menim mevzum meraqlı edi, demek, er kesge on beş daqqa berseler, menim mevzumnı 45 daqqa diñlediler, ondan soñ eki buçuq saat muzakere ettiler. Ne içün deseñiz, menim mevzum, demek, türkologiya saasında tek qırımtatarlarına ait degil de, başqa türk halqlarına da. Misal olaraq, Çinden başlap. Demek, Bulğaristanğaycaq qadimiy zamanlardan berli ve şimdi de türk halqları yaşap kelmekte. Lâkin. Nasıl? Men eşitmege tırışam. Demek, türk halqları yaşap kelmekteler. Şimdi de yaşap kelmekteler. Onlarnen türk halqları. Cemi olaraq 25-ten ziyade türk halqı bar. Demek, olar mına şu ya topraqlarda mına on yıl, 15 yıl evelsi İran tilinde laf etken halqlar yaşay edi degen resmiy olaraq bütün kitaplarda öyle yazılı edi. Lâkin şimdiki soñki on beş, 20 yıl içinde şu türk halqları arasından alimler çıqıp başladı ve olar köstereler ki, İran halqları degil de, türk halqları bu yerlerde yaşay edi. Meni dokladımnıñ, demek, serlevası böyle edi, Lingvistiçeskiye i ekstralingvistiçeskiye svedeniya o drevnih plemenah i narodah Severnogo Priçernomorya, Qırım ve Ukrainanıñ cenübide yaşağan qadimiy halqlar, bu tavrı, skifı, kimeriytsi, sarmatı, alanı ve ilâhre. Ana olarnı evelki bütün kitaplarda yazuvlı İran tilinde laf ete ediler, dey ediler. Lâkin men kösterdim ki, em til ceetinden, em olarnıñ yaşayış tarzınen, olarnıñ kelip çıqışınen, olarnıñ, demek, aşlarınen, suvlarınen, demek, allaları episi türkiy halqlarğa mensüp olğanını kösterdik. Elbette, çoqusı, demek, alimler içün bu yañılıq edi ve bu meseleni 45 daqqa muzakere ettiler. Ve, men bellesem, olar içün pek meraqlı edi. Şunıñ içün bizni teklif ettiler, şu Rossiyskaya türkologiya degen bir jurnal çıqa. Demek, türkologiya saasında yapılğan bütün ilim, ilmiy maqaleler mında basıla. Ve meni, demek, şu redaktsionnıy sovet, redaktsionnıy sovet deyler. Redaktsionnıy sovet mına yuqarıda tura. Eñ yuqarı organğa meni kirsettiler, demek sayladılar ve Lemara Sergeyevna mennen beraber bar edi, onı şu Qırımdan regionalnıy predstavitel olaraq sayladılar. Demek Qırımdan, qırımtatarlarından mına bu Rossiyskiy komitet türkologlarınıñ, demek şu jurnalnıñ rehberleri sırasına Eki dane qırımtatar saylandı. Mına bu barıp kelişimiz. Mına körgenimiz kibi, siz böyle kitapnı alıp keldiñiz. Bu kitap aqqında da tarif etseñiz. Bu bilesizmi, bu kitapnıñ tarihı pek meraqlı. Bu kitap aqqında, bu kitapnıñ içinde olğan mündericeleri bir on beş, 20 dane maqale men ilân ettim ilmiy jurnallarda. Ve şu ilmiy jurnallar, elbette, bütün Rossiya boyunca tarqaldı. Ve olarnı epsini toplap, bu bizim qırımtatarlarnıñ tarihı. Bu birinci kere olaraq. Siz Vazgrinniñ kitabını alsañız, anda qadimiy asırlarda qırımtatarları içün yañılıq tapmazsız. Anda, demek, skifler iran tilinde laf ete dep yazılğan, öyle de qaldı. No, lâkin bu kitapta kösterile, skifler qırım, türk olğanlarını, şu cümleden bizim ecdatlarımız olğanını kösterile. A o, demek, Skifskoye zoloto degende, o doğrudan-doğru bizim ecdatlarımıznıñ, demek, altınlarıdır. Vaqtı kelir, bizim balalarımız, bizim, demek, torunlarımız olarnı dünya miqyasından talap etip qaytarırlar Qırımğa, Alla qısmet etse. Nasıl tilni böyle seçip aldıñız bu kitapnı? Demek, bu kitap üç-dört yıl nevbette turıp, baştadan Reskomnats bar edi, olar para ayırıldı. Bu, qırımtatarlarnıñ parasına çıqarılğan kitaptır. 300 nusha çıqarıldı, lâkin men bilmeyim, bazı bu bizim qırımtatarlarnıñ başlıqları nasıl aqılnan iş alıp baralar, men añlamayım. Üç tane kitap şimdi ambarda, skladta yata, onı tarqatmaylar. Demek, Bolgarlar Qırımda kitaplar çıqtı, onı tarqatalar. Nemseler Qırımda kitap çıqtı, onı tarqatalar. Ermeniler Qırımda kitap çıqardı, onı tarqatalar. Lâkin Qırımtatarları Qırımda degen kitapnı tarqatmaylar. Men onı añlamayım. Menden soraylar, Aydar ağa, bu siziñ kitap. Yoq, arqardaşlar, bu meni kitapım degil, bu meniñ halqımnıñ kitabı. Meniñ halqım talap etsin ve elbette men bellesem olar talap etip, olarnıñ parasına çıqarılğan kitaplarnı. Olar elde eterler, alırlar. Böyle şeylerni körem. Bu bizim qarbaba-qardedelerimiz, demek, ana u, köresizmi, quşaqlar. Eger siz kitapnıñ qapını qapatıñ da, kitapnıñ qapını, rametli anamda öyle bir quşaqlar bar edi, oña püskülli quşaqlar deyler. Ana u, Demek, bu şeyler. Elbette, elbette. Bu siziñ qarbaba-qardedeleriñiz, demek, siziñ ana bitalarıñız, analarıñız ana öyle şeyler taqa ediler. Demek, siz boy qoşma malümatnı da qoştıñız mında, böyle tarih tarafından, böyle mında. Ana o demek. 94 kitap mında kösterile. İşletilgen, e, qullanılğan. Ekseriyetnen mında, demek, eski zamanlarda çıqqan. Gerodot, Strabon, Ptolemey, Pliniy, soñki 250 yıl içinde çıqqan kitaplarnı men tarihçılarğa oqumañ deyim. Ne içün deseñiz, bu ideologiyanen bağlı. Er bir milletni, demek, elbette, özüne boysundırğan soñ, onı endi öyle bir mal şekiline ketirmek içün çalışıla. Çoq yazıq ki, meni halqım da, demek, şu alğa keleyata. Bir sualni bermege ister edim. Mına, siz yazasıñız, qırımtatar alimi olaraq til boyunca edebiyat. Ne içün tarih saasını böyle seçip aldıñız? Bilesizmi, men tek tilşınas degilim, men, men şarqşınasım. Şarqşınas olğan soñ, men tek türklerniñ tarihı degil de, iranlılarnıñ tarihı. Men bir vaqıtları universitette oquğanda tarihnen pek meraqlana edim ve soñki yigirmi, 25 yıl içinde bu birinci kitap degil, 93-nci senesi eger Krımskiye tatarı degen men bir broşüra çıqarğan edim, 13 biñ nusha. O vaqıtları kitap pek ucuz edi, men onı, 13 biñ nushanı qırımtatarları arasında bedava tarqattım. Çoq yazıq ki, meni halqım kitap satın almağa pek sevmey. Yazıq, yazıq. Bu ise kitap basılğan, elbette pek az, 300 nusha pek az. No lâkin men bellesem, olar isteseler sımarlay bileler ve biz onı, demek, dopolnitelnıy tiraj dey, biz onı çıqarırmız, Allah. Ayder oca, ya mına bugünki künlerde bu kitapnı qaydan satın almağa mümkün? Men aytam da, 300 nusha basıldı, Amma skladta daa yata, bizim bir rehberimiz, bir rehberimiz ruhset bermey onı tarqatmağa. Men onı adını aytmağa istemeyim. Men bellesem, halq, meni halqım onı tapar ve mecbur eter o kitapnı tarqatmağa. Demek, bizim aqiqiy tarihımıznı ep birimiz bilmek kerekmiz. Başqa insanlarnıñ, başqa halq vekilleri tarafından yazılğan şeylerge biz böyle muqaytlı olmamaq kerekmiz, çünki bizim aqiqiy tarihımız bar. Elbette. Bu meseleni, men bellesem, er bir aile añlamaq kerek, er bir qırımtatarı añlamaq kerek. Ana u, men muracaat eter edim, ana u şimdiki rehberlerge. Bizde çoq rehber oldı. Biz onı yahşı bilemiz. Vaqıt keçe, rehberler deñişe, halq qala. Eger de, demek, masqara olmağa istemeseler, halqımıznıñ közüne doğrudan-doğru baqmağa isteseler, o kitaplarnı yaqın künlerde tarqatırlar ve meni halqıma barıp yeter. Men kene de aytam, o meni kitabım degil, o meni halqımnıñ kitabı. Ebet. Ya mına devamı olacaq bu kitapnıñ? Elbette. Bu demek, on beşinci asır İsa peyğamber doğmazdan evel başlana ve altıncı asırnen bite. Ekinci kitap altıncı asırdan başlap, a o moğol demek istilâlarına qadar on üçünci asırğayacaq olacaq. Ondan soñ Qırım hanlığı olacaq. No, doğrusını aytqanda, men Qırım hanlığını devirini yazmağa istemeyim. Qırım hanlığı deviri aqqında pek çoq şey yazıldı. Ana o vaqıtkece ekinci kitap da, inşallah, pek meraqlı olur. Ebet, biz de buna işanamız ve böyle endi sual, Ayder oca, Moskva şeerine bardıñız, konferentsiyasında iştirak ettiñiz ve, elbette, bir çoq sualler boyunca laf ettiñiz, bir çoq suallerni açıqladıñız. Neticeler nasıl edi? Aydınlattım. Açıqlamadım, arqadaşlar, meni tilimde yahşı bir sözler bar, aydınlatmaq de. Sağ oluñız. Nasıl neticeler oldı? Neticeler böyle, demek, türkologiya saasında işler yahşımı, yaramaymı, lâkin alıp barıla. O, o meni quvandıra. Alimler, toplaşqan alimler, ileride daa ziyade çalışmağa şu saada isteyler, özüniñ çıqarğan jurnallarını. Keñce tarqatmağa isteyler ve men ister edim ki, meni qırımtatarlar arasında da bu jurnalğa, demek, abune olsunlar, çünki tek bizim saamızda, tilimizniñ arasında degil de, başqa türkiy tillerde ne olğanını bilmek içün imkâniyet doğurır. Men özümiñ tarafımdan eki-üç tane nushanı özümizniñ kitaphanege yazıp almağa isteyim. Alla yardımcı olsun. Tünevin toplaşuv keçirdik. Men, demek, fakultette toplaşuv keçirdim ve ocalarğa ayttım, olar episi bir on-on beş nusha yazıp alacaqlar. İnşalla, Rossiyadan, Moskvadan türkologiya Qırımğa da keçer. Demek, Ayder oca, siz böyle tarih ceetinden bizim vatandaşlarımızğa böyle kitaplarnı yazasıñız. A sizniñ böyle Qoluñıznıñ astında olğan insanlarıñız, sizniñ talebeleriñiz nasıl mevzulerde inkişaf eteler, doktorlıqnı qorçalağan bizim. Bilesizmi, qırımtatar tili öyle bir zengin til. Doğrusını aytqanda, men aytam da, 46 yıldan berli men tilimiznen oğraşam, daa çoq şeyni bilmeymiz. Başqa tiller üstünde Büyük alimler, yüzlernen doktorlar çalışa, biñlernen kandidat nauk çalışa. Meni tilim zengin olsa da, çoq yazıq ki, beş-on dane adam çalışamız. Bu pek az. Tilni saqlap qalmaq içün, demek, elbette, onı birinciden terenden bilmek kerek, maqale, ilmiy maqalelerini, demek, ziyadece yazmaq kerek ve kitaplarnı çıqarmaq kerek. Bu, menim talebelerim çeşit türlü saalarda çalışa, em fonetika saasında, em morfologiya saasında, em leksikologiya saasında, em sintaksis saasında. No, lâkin bizim sayımız az, qoşulıñız, biznen, özümiznen beraber tek tilimizni degil, bizim, bilesizmi, pek zengin urf-adetlerimiz bar. Men yaqında bir konferentsiya keçirdim, şu konferentsiyada kelgen Mamut Çurlu degen bizim pek yahşı bir, demek, ressamımız bar. Öyle bir yahşı maqale yaqında ilân etti, men şaşıp qaldım. Şimdi, demek, o üç tane adamnı bizim eski, qadimiy medeniyetimizge eger celp etken olsa, tüneyin mennen körüşip, Ayder ağa, sekiz dane adam, ana o demir taşlar aqqında, umumen, demek, Bizim yaşayışımız, keçmişimiz aqqında büyük işler alıp baralar. Allah qısmet etse, mına, aprel ayında biz konferentsiya keçirecemiz, kene de halqara konferentsiyası. Biz er kesni devam çağıramız ve ilimnen oğraşqan adamlar anda bir-birinen paylaşacaqlar öz bilgilerinen. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız ve bu şu fırsattan faydalanıp, sizge elbette işleriñizde muvafaqiyetler tileymiz. Sağ oluñız ve sizniñ sabadan bizim vatandaşlarımızğa nasıl tilekleriñiz olacaq? Menim bir tilegim bar, demek, ana o şimdi özlerini rehber sayğan arqardaşlar halqtan uzaqlaşmasınlar. Bir vaqıtları kelir, olar da aşağı tüşerler. Men bir daa tekrarlayım, bizim közümizge, demek, iç Özleriniñ közlerini çetke çekmesinler de, bizim közümizge baqsınlar. Ne qadar halqqa ziyade hızmet etseñ, o vaqıt halqıñ seni ürmet eter. Lâkin men bugün rehberim de, men bu şeylerni yapıp olacaq şeylerni yapmasalar, men belilesem, o masqaralıqtır. Halqnen beraber er vaqıt olmaq kerek, o vaqıt halqnıñ ürmetini qazanırsıñ. Çoq sağ oluñız, daa sizni bu studiyamızda bekleymiz. Keliñ. Çoq sağ oluñ, sizler de çağırğanıñız içün.